Kardom kadokavia phanta nangli tumaphan arling channel hinpan kardom pa juriklo pini ke karbi syllabus lpiang ding aphan bangle chithan iklona lapen nangli tumneli channel subscribe ik elang pulote subscribe ik tha like comment lapen share ta pik tha tang te satlang a syllabus bangle chithan pangching lona serial number 1 karbi alam amahang ke thek ke pangchu lapen aru arim aphuthak Karbi alamet po atum akai alamu aputhang sonsi rongbong terang longkam teron basa kathar hei hui. Serial number 3 lam dasam Karbi alam along megrap lapen megram aputhak kachini tomu chepatar aputhak kachini sarlam the aputhak kachini Lunjir along alam the aputhang sonsi manai chiklo towar loti lapuson Hirjir aputhak ardi kipi menlar menklar hut sai klar hei hui lapen linjeng bangphu aphai hei hui aputhak Serial number 4 Ipi alam kacharli nangji athe lapen ke mangdam aputhak lam ke charli long son pli abidi karjulong kaninje kaporhi lapen ke tok aputhak kachini Chorulo nangli tumaphan nili video ke langik pot lasimo puthota video long le chitong ik thulo nang kardom